Praise the Lord. Gloria al Señor. Let's praise the Lord. Digamos gloria al Señor. Let's praise him again. Alabémosle de nuevo. Praise God. It's good to be in the house of the Lord. Es bueno estar en la casa del Señor. I must greet. Traigo saludos. Our overseer. ¿Verdad? Para nuestro supervisor. And our regional overseer and our district overseer. ¿Verdad? Nuestro supervisor regional como a nuestro supervisor de distrito. And Pastor De La Cruz. También al Pastor De La Cruz. Evangelist De La Cruz. A nuestra evangelista De La Cruz. And everyone here. Y a todos aquí. That is in the house. Que están en la casa. Praise God. This is the house of the Lord. Esta es la casa del Señor. And when you enter into the house of the Lord. Dice, donde entraremos en la casa del Señor. There is liberty. Hay libertad. You are in Liberty Hall. Usted está en un lugar libre. To worship. Para alabar. Praise the Lord. And I just bless the Lord this evening. Bendigo al Señor en esta tarde. For my husband being with me. Que mi esposo está conmigo. I know that wherever I go. Donde quiera que vayamos. He tries to be with me. Él trata de estar conmigo. And it's a privilege. It's a blessing. Y es una bendición. So at this time, así que en esta hora, I stand before you, estoy delante de usted, and I know that the Lord is here this evening. Y yo sé que el Señor está aquí en esta tarde, because I can feel him in my soul. Yo le puedo sentir en mi alma. I can feel him in my body, in my le heart. Puedo sentir en mi corazón. And I will say, as thus said the Lord. Y como dice el Señor. It may not be what we are looking for. Tal vez no sea lo que buscamos. But as long as the Lord is pleased. Pero mientras el Señor se agrade. Then we have to just say amen. Entonces podemos decir amén. If you stand with me. Si se pone de pie una vez más. And you're going to get your Bibles. Y abre sus Biblias. We are going to read. Vamos a leer. My text will be taken from. En el cual el texto será Isaiah chapter 6, Isaías capítulo 6, 1 through 6, del 1 al 6, I'm sorry, 1 through 5, del 1 al 5, perdón. Praise the Lord. And it reads thus. Y la palabra del Señor se lee así, Isaías capítulo 6. In the year that King Uzziah died, en el año que murió el rey Usías, I saw also the Lord, vi al Señor sentado, sitting upon a throne, sobre un trono, high and lifted up, alto y sublime, and his train filled the temple, y sus faldas hinchan el templo. Above it stood the seraphims. Y encima de él estaban serafines. Each one had six wings. Cada uno de seis alas. With twain he covered his face. Con dos cubría su rostro. And with twain he covered his feet. Con dos cubría sus pies. And with twain he did fly. Y con dos volaban. And one cried unto another. Y el uno al otro daba voces. And said. Diciendo. Holy. Santo, holy, santo, holy, santo, is the Lord of hosts. Jehová de los ejércitos. Aleluya. The whole earth is full of his glory. Toda la tierra está llena de su gloria. And the post of the door moved at the voice of him that cried. Y los quinceles de las puertas se estremecieron con la voz del que clamaba. And the house was filled with smoke. Y la casa se hinchó de humo. Then said I, entonces dije, woe is me. ¡Ay de mí! ¡Aleluya! ¡Aleluya! Glory. ¡Gloria! Woe is me. ¡Ay de mí! For I am undone. Que soy muerto. Because I am a man of unclean lips. Que siendo hombre inmundo de labios. I am a Hallelujah. Glory. Hallelujah, Señor. And I dwell. Y habitando.
In the midst of, en medio of a people, de pueblo of unclean lips, que tiene labios inmundos. For my eyes, han visto mis ojos. Have seen, I am a shatala, han visto the glory, a Jehová, la gloria. My eyes have seen the glory. Han visto mis ojos la gloria. My eyes have seen the King. Han visto al Rey. The Lord of hosts. Jehová de los ejércitos. Ay, amo, shata, la boca, glory, hallelujah. Oh, gloria, aleluya. My subject tonight. El tema de esta noche. Is seen. Viendo. Is believing. Es creyendo. Righteous and the most holy and everlasting Father. Aleluya, bendito Padre eterno. Yo no no sé que le me coto shata la maya no choco tu lo besaya. Yo no sé que tu lo boche que talabashanda. Come to you right now in the name of Jesus. Pedimos delante de ti, Señor, en el nombre de Jesús. I bless your name right now, Lord. Sea tu nombre bendito. Take away self. Remove all self. Right. Remuévanos, Señor. And let your Holy Spirit. Y deja que tu Santo Espíritu. Take the stage. Nos tome. Oh Lord, I come to you. Oh Señor, venimos a ti. Your words are holy. Tu palabra es santa. Your words are pure. Tus palabras puras. Oh God, I'm not even worthy. Yo no soy digna. To stand. De estar. In your presence. En tu presencia. But I thank you. Pero en ti vengo, Señor. Ay, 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 that you are here. Que estás aquí. In our midst. En medio nuestro. Take away fear. Toma todo el temor. Remove all doubt. Remueve toda duda. And stand, oh God. Y ponte, Señor. In me tonight. En mí esta noche. Touch our hearts. Toca nuestros corazones. Open up every heart. Abre nuestros corazones. Every mind. Cada mente. God, so that they can see you. Que puedan verte. Because seeing is believing. Porque ver es creer. Until they see you, until we see you, God. Y hasta que te veamos, Señor. Oh God, we are not going to believe. No creerán. Without faith. Sin fe. You said it is impossible. Porque tu palabra es que es imposible. To please you. Agradarte. Pray tonight, God, this evening. Pero en esta tarde, Señor. That you will bless your words. Que bendiga, Señor. It's already been blessed. Tu palabra ya es bendita. Pray that you will anoint me tonight. Pero ahora pido que me unjas. To speak as an oracle of thine. Para hablar, Señor. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Glory to God. Gloria al Señor. Bless the Lord. Bendito sea el Señor. Bless the Lord. Bendito sea el Señor. Praise God. I thank God this evening. Que Dios los bendiga esta tarde. As I was studying the scripture. Como estudiaba la escritura. I said to the Lord. Yo le dije al Señor. Lord, this is what you want. ¿Es esto lo que quieres? This is what you want me to speak on. ¿Quieres que esto hable? And I change scriptures and I change scriptures and I come back to the same scripture again. Volteaba diferentes escrituras, pero siempre regresaba a esta misma. So we're talking about Isaiah. Estamos hablando de Isaías. He's one of the greatest prophets. Uno de los profetas mayores. That ever reign. Que jamás hayan vivido. In Israel. En Israel. His book has more chapters than any other prophets. Los capítulos del libro de Isaías son más que cualquier otro libro. And it's the longest chapters. Y tiene los capítulos más largos. In all the prophets. Que los demás profetas. It talks about. El cual nos habla. It went into the future. Y mira hacia el futuro. Then
any other testament, Old Testament book. Más que cualquier otro libro en el Antiguo Testamento. And so, brethren, this amazing book. Y así que este libro maravilloso includes Isaiah's unique prophecies. E incluye las profecías únicas de Isaías. Regarding Emmanuel. Concerniente a Emmanuel. And the suffering of the Savior. Y el sufrimiento del Salvador. So the Bible talks about. La Biblia habla. A king. Con un rey. Uzziah. Usías. And Isaiah said in the year. Y dice en el año. That the king died. Que el rey murió. He saw the Lord. Él vio al Señor. King Uzziah. El rey Usías. Was considered a godly king. Era considerado un rey. In Judah. En Judá. During his long reign. Donde reinó mucho tiempo. He was 16 years old when he was called. Tuvo 16 años cuando fue rey. To reign as a king. Para reinar como rey. And he reigned 52 years. Y reinó 52 años. So all that time. Todo ese tiempo. Uzziah was faithful. Uzías fue fiel. But then at the end something happened. Pero al final algo ocurrió. But before he was a good king. Pero antes de eso él siempre fue un buen rey. In 2 Kings 15 verse 3. En Segunda de Reyes capítulo 3. It says he did what was right in the sight of the Lord. Dice que hizo lo justo delante de los ojos del Señor. According to all that his father Amaziah had done. Conforme a todo lo que su padre le había mandado. So he watched his dad. Así que él miró a su padre. Work for the Lord. Que trabajó para el Señor. Did everything that was pleasing to the Lord. Hizo todo agradable para el Señor. And so he grew up to do the same thing. Así que creció haciendo lo mismo. And so is it with our children. Igual como nuestros hijos. They watched us as parents. Que nos mira como padres. And if we are doing the wrong thing. Que si hacemos lo malo. They might just grow up to do the wrong thing too. Tal vez ellos van a hacer también lo malo. But Uzziah did exactly what his father did. Uzías hizo igual que su padre. In 2 Chronicles 26 and verse 5. Segunda de Crónicas 26:5. It also says. También nos dice. He sought God in the days of Zechariah. Que miró a Dios en los días de Zacarías. Who had understanding. El cual lo entendía. In the visions of God. En las visiones de Dios. So you see, as long as he sought the Lord. Así que mientras él mirara al Señor. God made him prosperous. Dios lo hizo prosperar. He did not have to worry. No tuvo que preocuparse. So he trusted that Zechariah the prophet. Confió que Zacarías el profeta. Would help him. Lo ayudara. To do certain things that he needed to do. He hacer ciertas cosas que tenía que hacer. He needed to consult the Lord in certain things. Tenía que consultar al Señor en ciertas cosas. So he would seek help from Zechariah. Así que buscaba la ayuda de Zacarías. So it is very necessary. Así que es muy necesario. To have. De tener. Aleluya. Praise the Lord. Glory. So it is very necessary to have God in every areas of our lives. Así que es necesario tener a Dios en todas las áreas de nuestra vida. Whether in our work. En medio del trabajo. In education. De la educación. In decision making. De las decisiones. Our marriage also. Dentro de nuestro matrimonio our también. Ministry. De nuestro ministerio. And our family. Y de nuestra familia. God should have the first priority in whatever we set out to do. Dios debe tener la prioridad de todo lo que hagamos. And he's depending on us to do it. Y él depende de nosotros que lo hagamos. He should be the center of attraction. Él debe ser el centro de atracción en nuestras vidas. So King Uzziah was not just an ordinary man. Así que el rey Uzías no era un hombre ordinario.
But he was a military man. Era un hombre militar. He led Israel in military victories over the Philistines. Dirigió a Israel en guerras contra los filisteos. And on a part of the nation during his time. Y el cual dirigió la nación en su tiempo. He was a strong king. Era un rey fuerte. He was an energetic builder and planner. Era un energético constructor y planificador. A great general. Un gran general. 2 Chronicles 26 and verse 8 said. Segunda de Crónicas 26:8 también dice. That is fame. Que spread far at the entrance of Egypt. Dice que su reino iba más allá de las entradas de Egipto. And he became very strong. Y él era muy poderoso. But over time. Pero pasó el tiempo. Over time. Pasó el tiempo. Uzziah's life ended in a very disappointing way. La vida de Uzzías cayó en una forma muy desagradable. 2 Chronicles 26 verse 16. Segunda de Crónicas 26:16. But when he was strong. Que cuando era fuerte. His heart was lifted up. Su corazón era levantado. To his destruction. Para su propia destrucción. For he sinned against the Lord. Porque pecó contra Dios. His God. Su Dios. To burn incense. Prendió on the altar of incense. Incienso en el altar de los inciensos. So he got so big and mighty. Se sentía él demasiado grande. He think he could do everything that he wants to do. Sentía que él podía hacer lo que él quisiera hacer. Because he said, I'm king. Porque yo soy el rey. I can do it all. Yo lo puedo hacer todo. I don't need any help. No necesito ayuda. Oh, praise the name of the Lord. So in response. En respuesta. God struck him. Dios lo mató. With leprosy. Con lepra. And he became isolated. Y fue aislado. Due to his disease. Asolado por su enfermedad. And he died a leper. Y murió leproso. So to say in the year King Uzziah died. Así que cuando dice que en el año del rey Uzzías que murió. Was for Isaiah really to say a lot about King Uzziah. Estaba diciendo mucho Isaías concerniente al rey Uzzías. Or to say in the year a great king. No dijo en el año del gran rey. Or a great and wise king died. O el rey gran sabio que murió. But Isaiah could also say, in the year a great and wise king who had a tragic end died. Pudo tal vez Isaías haber dicho en el año del gran rey que murió trágicamente. If Uzziah had did what his father did. Pero si Uzzías hubiera hecho lo que su padre hizo. If he had continued to do it. Si hubiera continuado haciéndolo. He would have died a good king. Hubiera muerto como un buen rey. He would have died a great king. Como un gran rey. But because. Pero porque. He decided. De había decidido. That I've had it now. De exaltarse. I don't need any help. No necesito ayuda. I'm going to do it by myself. Yo lo haré por mí mismo. He died. Murió. His end was tragic. And in other words. Y su fin fue trágica. And so, brethren. Por lo tanto, hermanos. Let us be careful. Tengamos cuidado. We must. Debemos. Humble ourselves before the Lord. Humillarnos delante del Señor. Humble yourself under the mighty hand of God. Humillarnos en la mano de Dios. Praise God, and He will exalt you. He will exalt you. Y Él nos exaltará. Isaiah had great reason to be sad about Uzziah. Isaías tenía gran por qué tener pesar por el rey Uzzías. About his death. Por la muerte. Because a great king had died. Porque había muerto un gran rey. And because his life ended so bad. Y porque su vida había acabado trágicamente. He was probably wondering. Que probablemente se preguntaba. Where is the Lord in this? ¿Dónde está el Señor en esto? Where is he? ¿Dónde él está? Why did this happen to ¿Por qué me ha ocurrido esto? To my king, a mi rey. I was so close to him. Yo fui cercano a él. He called me to help him in so many things. Él me llamaba que le ayudara muchas veces. But where was the Lord in this? ¿Dónde estaba el Señor ahora? As people of God. Como gente, pueblo de Dios. We go through trials. Pasamos tribulaciones. And tests. Y pruebas.
so much. Tantas. That we at times say. Que a veces decimos. The same thing as Isaiah. Lo mismo que Isaías. God. Dios. Are you still here? ¿Estás todavía aquí? Are you still here? ¿Estás todavía aquí? Oh God. Aleluya. And I say to you today. Y yo te digo ahora. Yes. Sí. He is still here. Todavía está aquí. He is still here. Todavía está aquí. Praise God. He says in his word. Él dice en su palabra. I will never leave you. Yo no te dejaré. Nor forsake you. Ni te abandonaré. Matthew 28 verse 20. Mateo 26, 20. He said teaching them to observe all things. 28, 20. Enseñándole que dice que guarden todas las cosas. Whatsoever I have commanded you. Que os he mandado. And he said, lo. Y dijo, y he aquí. I'm with you. Yo estoy con vosotros. Always. Todos los días. Even unto the end of the world. Hasta el fin del mundo. What a great God we serve. Qué gran Dios servimos. What a mighty God we serve. Qué gran Dios servimos. Again. Otra vez. Where is God in all of this? ¿Dónde estaba Dios en todo esto? He was sitting upon a throne. Estaba sentado en un trono. He wasn't somewhere where you couldn't find him. Estaba en un lugar donde no lo podían encontrar. God was sitting on his throne. Dios sentado en su trono. He was still in heaven. Todavía estaba en el looking cielo. Looking down on his creation. Mirando hacia abajo. He was still the God. Todavía seguía siendo Dios. Who is large and in charge. El cual está grande y todavía so está en la mano. This evening. Y el cual está en esta tarde. That your God. El cual. And my God. Tu Dios y mi Dios. Is large. Es Señor. And he is in charge. Y él todavía no está en mando. No matter what is going on around us. No importa lo que te esté pasando. Let us know. Él quiere que sepas. That he is God. Que él es Dios. He is God. Él es Dios. Hey, hallelujah. Hey. Hallelujah. Hallelujah. He sits on his throne. Él se sienta en su trono. As the ultimate ruler of the universe. Como el máximo reinante del universo. Revelation chapter 1 and verse 8. Apocalipsis 21:8. He said, I am the Alpha. Yo soy el Alfa. And Omega. Y la Omega. The beginning. Principio y fin. And the ending, said the Lord. Dice el Señor. Which is. El cual es. And which was. El que era y el que es. And which is to come. Y el que ha de venir. He's coming back again. Él viene pronto. He's coming back again. Él viene pronto. He went away. Él se fue. Not to stay. No a quedarse. He's coming back again. Él viene de nuevo. Apocalipsis 1:8. Aleluya. Aleluya. He's not sitting on a chair. No está sentado en una silla. A king doesn't sit on a regular chair. Un rey no se sienta en una silla regular. He sits on a throne. Él se sienta en un trono. High and lifted up. Oh, praise God. Alto y sublime. So God is he is sovereign. Así que Dios es soberano. He reigns sovereign. Y él reina soberanamente. And the definition of sovereign. Y la definición de soberano. Has everything to do with power. Tiene que ver todo con el poder. It often described as a person. ¿Cuál es escrita? Who has supreme power. En alguien que tiene el prepoder. Or authority. Autoridad. Such as a king or a queen. Como rey y que reina. God is described. Dios es descrito. As sovereign. Soberanamente. To have sovereign power. Poder soberano. Is to have absolute power. Tener poder absoluto. Ay, aleluya. Which means power. Poder. That cannot be checked. Que no puede ser cambiado. By anyone or anything. Por nada ni por nadie. God doesn't need anyone. Dios no necesita nada. To check on him. Para que le den de cuentas. He doesn't need any help whatsoever. Él no necesita poco ayuda. We need his help. Necesitamos nosotros he de él. He stands in a class all by himself. Él está en el trono sentado solo. In Matthew 28 and verse 18. Mateo 28, 18. And Jesus came. Y Jesús vino. And spake unto them saying. Y dijo. All power. Toda potestad. Is given unto me. Me es dada. In heaven. En los cielos y en la tierra. So God has all power. Dios tiene todo poder. It doesn't matter how men think they are powerful.
powerful, y no importa qué tan fuertes sean las potestades contrarias, God is more powerful. Dios es más poderoso. Oh, aleluya. He's sovereign. Él es soberano. Aleluya. Isaiah was not the only one to see God sitting on his throne. Yo no quiero ser la única que quiera ver a Dios sentado en su trono. Just about everyone in the Bible. Como todos en la Biblia. Who had an encounter or a vision of heaven. Que tuvieron un encuentro, una visión del cielo. Was taken to heaven. Como fueron llevados al cielo. All right about heaven. Están en lo correcto del cielo. Spoke of God's throne. Hablan del trono de Dios. Aleluya. The prophet Micah said. El profeta dijo. He saw God's throne. Vio el trono de Dios. Because in 1 Kings 22 verse 19. El 22:19 dice. He said. Él dijo. Hear thou therefore the word of the Lord. He aquí la palabra del Señor. I saw the Lord sitting on his throne. Miré al Señor sentado en un trono. And all the host of heaven. Y todas las criaturas celestiales. Standing by him. De pie delante de él. On his right hand. Y en su mano derecha. And on his left. Y a su mano izquierda. Job saw God's throne. Job miró al trono de Dios. Job 26 and verse 9, he said, he holdeth back the face of his throne. Job 26 dice, el trono de su justicia. And spreadeth his cloud upon it. Dice, y el cual extiende. David saw God's throne. David vio el trono de Dios. Psalms 9 and verse 4. Salmos 9, 4. For thou hast maintained my right and my cause. Porque ha mantenido mi causa y mi derecha. Thou sattest in the throne judging right. Dice, está sentado en su trono jugando con justicia. The sons of Korah saw God's throne. Los hijos de Coré miraron también el trono de Dios. In Lamentations 5 and verse 19. Lamentaciones 5:19. It said, thou, Lord. Diga, oh Señor. Remainest forever. Permaneces para siempre. Thy throne from generation to generation. Tu trono de generación tras generación. Aleluya. Ezekiel saw God's throne. Ezequiel vio el trono de Dios. And you can read that in Ezekiel 1 verse 26. Ezequiel 1:26. Ezekiel 10 and verse 1. Ezequiel 10:1. Daniel saw God's throne. Daniel vio el trono de Dios. Chapter 7 verse 9. He said, I beheld till the throne was cast down. Y miré el trono de Dios. That was more than one. The thrones were cast down. El trono. And the ancient days. Y los días. The ancient of days. Y los días antiguos. Sit. Se sientan. Whose garment was white as snow. Y sus vestimentas más blancas que la nieve. And the hair of his head. Y sus cabellos. Like pure wool. Puros. His throne was like the fiery flame. Su trono como llama de fuego. And his wheels as burning fire. Como fuego consumante. Hallelujah, he's talking about Jesus. Hablando de Jesús. Praise God. So here I was looking up, I was reading something and it says that the core belief of atheism. Y leía y decía y creían en su fidelidad, en su infinidad. Or materialism. Y su materialidad. Is that there is no throne. That's what they are saying. They say there is no throne. O sea, ellos decían no hay trono. There is no seat or authority of power. All the universe must aware. O must answer to. Asiento o poder. Todo el universo tiene que dar cuentas a él. That is what the atheists are saying. Acuérdense, el ateo dice que no hay nada. So humanism believe. Así que el humano lo quiere creer. That there is a throne. Que hay un trono. But man sits on it. ¿Verdad? Y el hombre quiere sentarse en el trono. So they are saying that there's no God, in other words. Por eso ellos dicen no hay Dios. Only man can sit on a throne. Solo el hombre puede sentarse en el trono. But the Bible clearly states. Pero la Biblia claramente habla. That there is a throne in heaven. Que hay un trono en el cielo. And no fallen man. Y ningún hombre. Sits on it. Puede sentarse. But God himself. Más que Dios solamente. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bendito el nombre de Jesús. Isaiah may have been so depressed.
Isaías tal vez estaba deprimido. Just feeling alone. Tal vez decía, me siento solo. Because a great leader. Porque mi gran líder, of Judah was no longer on the throne. El líder de Judá había fallecido. God now shows Isaiah. Pero Dios le muestra a Isaías. And he may have said, y tal vez le dijo, don't worry about King Uzziah. No te preocupes del rey Uzzías. Your king may not be on his throne. El su rey tal vez ya no está en ese trono. But I am on my throne. Pero yo sigo todavía en mi trono. Still I know that I am God. Todavía sigo siendo Dios. I will be exalted. Y seguiré siendo exaltado. Praise the name of the Lord. Said, high and lifted up. Alto. That's what Isaiah saw. Eso fue lo que vio Isaías. His throne. Su trono. He was high and lifted up. Alto y sublime. The throne was exalted and majestic. El trono exaltado y majestuoso. Throne sets a person in a certain position. El trono pone una persona en cierta posición. You don't just have a throne and nobody sees it. Usted no tiene un trono y dice, ah, nadie puede ver ese trono. It is so visible. Está diseñado para que sea visible. That everyone can see it. Que todos lo puedan ver. And the person that sat on it. Y la persona que se sienta. You have to see them. Lo tienen que ver. Because they're in a class by themselves, in other words. Porque están en una clase especial. Praise the name of the Lord. So the train of his robe filled the temple. Así que dice, hinchó de humo su gloria el templo. So kings of that time would wear robes. Los reyes en esa época con sus vestimentas. With long trains. ¿Verdad? Tenían vestimentas largas, túnicas largas. Because they were difficult to handle. ¿Verdad que eran difíciles de manejar solas? And working. Y trabajar en ellas. They say that wearing a long train. Se decía que el tener esa vestimenta larga. Meant. Quería decir. I am not important enough. I am important enough. Soy lo suficientemente that importante. I don't have to work. That I don't have to work. Que yo no tengo que trabajar. I am a person of honor and dignity. Soy una persona de honor y de dignidad. Others must serve me. Otros tienen que servirme. And wait upon me. Y esperarme a mí. Same thing these days with a bride and a groom, right? Pues lo mismo que pasa hoy día, ¿verdad? Con el novio y la novia. And that very special day when the bride gets dressed. ¿Verdad? Ese día especial se visten los novios. And the groom is at a special place waiting for the bride. ¿Verdad? El novio está esperando que salga la novia en ese día especial. And when the bride walks in, ¿verdad? Y cuando sale la novia, everybody stands. Todos se ponen de pie. To pay tribute to her. ¿Verdad? Y le dan tributo a la novia. And so it is. Y así es. When we are in the presence of the Lord, cuando estamos en la presencia del Señor, must pay tribute to him. Tenemos que darle tributo. Because he's worthy. Porque él es digno. He's a God that sits high and looks low. Él es Dios sentado en su trono. God. Praise God. The bride and groom sits in a special place at the reception. El novio y la novia se sientan en un lugar especial durante la recepción. And they are served the best food. Y se les sirve la mejor comida. The best drinks. Las mejores bebidas. They eat from special dishes. Comen en los platos especiales. And it costs a lot of money, huh? ¿Verdad? Y caros que cuestan. You know what it is, evangelist? Ustedes saben, ¿verdad? Hey, praise the name of the Lord. If they are so special, porque si son tan especiales, then what about our God? ¿Qué tanto nuestro what Dios? About our great God? Nuestro gran Dios. We're supposed to serve him in a special way. El cual dice, le sirve en una forma especial. We are supposed to put away everything that is going to hinder us. Nosotros debemos hacer a un lado todo lo que realmente nos va a lastimar. When we are worshiping him. Cuando le estamos adorando. So that he can have our undivided attention. Para que él tenga nuestra atención that's total. What he wants, our undivided attention. Que tenga nuestra atención total. Sometimes when he don't answer us. Y a veces cuando no nos contesta. We worry and we say, where is God? Preguntamos, ¿dónde está Dios? I'm praying and I'm doing all sorts of things here. Y digo, lloramos a ver las cosas que están but aquí. But I can't hear him. Pero puedo escucharle. Because we do not give him our undivided attention. Pero ¿sabe qué? A veces no le estamos dando la atención. We don't put away things.
No hemos puesto a un lado al Señor. You know what the things are. Y usted sabe qué those cosas are the things that we need to put away. Cosas que usted tiene que hacer and a un lado seek him. Para poderle buscar. Praise God. He said he will not share his glory. Dice que él no comparte su gloria with anyone else. Con nadie. Praise the name of Jesus. God is so honored. Dios es tan honor. God is so important. Tan importante. So dignified. Tan digno. That the train of his robe filled the temple. Que dice que sus vestimentas hincharon de humo el templo. Holy Spirit. El Espíritu de when Dios. God enter into a building, when cuando he Dios enter into a place, en un edificio o en un lugar. When he enters into your heart. Cuando él entra a tu corazón. When he enters into your spirit. Él entra a tu espíritu. There's no room for anything else. No hay cabida para but nada. But you and God. Solo tú y Dios. Hallelujah, glory Amen. To God. The Bible says. La Biblia dice. Above it stood the seraphim. Dice estaban los serafines. Angels are surrounding the throne of God. Que volaban al trono de Dios. They are known as seraphim. Criaturas llamadas serafines. Seraphim means burning coals. Quiere decir que eran brasas ardiendo. Ezekiel 1 and verse 13 says. Ezequiel 1:36 dice. As for the likeness. Como la luz. Of the living creatures. De las criaturas vivientes. Their appearance was like burning coals of fire. Sus figuras eran como brasas ardientes. And like the appearance of lamps. Dice que tenían como lumbreras. It stands up. Se levantaban. And down. Y bajaban. Among the living creatures. Entre las criaturas vivientes. And the fire was bright. Y el fuego brillante. And out of the fire. Y fuera del fuego. Went forth lightning. Salían resplandores de luz. That's what Ezekiel saw. Eso fue lo que vio Ezequiel. The two wings with which they fly. Las alas en las cuales vuelan. Meant that they are happy and ready. Quiere decir que están contentos. So whenever they are called upon. Para ser llamados. They jump. Se inmediatamente brincan. And they are ready to go. Y están listos para ir. Once we get into the presence of the Almighty God. Cuando estamos en la presencia del Todopoderoso. We are forever changed. Somos cambiados para siempre. If we do not change. Pero si no cambiamos. Then we are not in the presence of the Lord. Es que no hemos estado en because la presencia. Because no one go get into the presence of the Lord and doesn't change. Porque nadie puede estar en la presencia del Señor y no cambiar. We no longer can do the wickedness that we once did. Ya no podemos hacer las cosas malas que antes hacíamos. The Bible says. La Biblia dice. If any man be in Christ. Si alguno de vosotros está en Cristo. He is a new creature. Nueva criatura es. All things are passed las away. Cosas viejas pasaron. And behold, all things are becoming. Y aquí todas son hechas nuevas. Once you get an encounter with the man called Jesus. Una vez que tiene el encuentro con Jesús. Your action is different. Tus acciones son diferentes. Your walk is different. Tu caminar es diferente. Your talk is different. Tu hablar es diferente. The places you used to go. Y los lugares donde antes ibas. You don't go there anymore. Ya no vas más. You have lost your appetite. Porque perdiste tu apetito. For the things of the world. Para las cosas del mundo. Ay. Brothers and sisters, hermanos y hermanas, let me tell you this. Déjame decirte. If you find yourself yearning to smoke, si te encuentras tú en medio del humo, if you find yourself yearning to drink, si te sientes que la urgencia de tomar, if you find yourself going to the bar, o la urgencia de ir a un bar, if you find yourself cursing, o te encuentras en medio y maldices. If you find yourself, si te encuentras abusing your husband or your wife, abusando a tu esposo o a tu esposa, you have not seen the Lord. No has visto al Señor. You have not entered the presence. No has entrado en la presencia del
Señor. You need to go back to Calvary. Necesitas regresar de nuevo. Once saved is not always saved. Una vez salvo, siempre salvo, no es así. We cannot say I'm saved and still indulge with the things of the world. No puedes decir soy salvo y seguir haciendo las cosas del mundo. Oh, hallelujah. No wonder why the songwriter caught the theme and said. Por eso el salmista dijo el tema. Turn your eyes upon Jesus. Vuelve tu rostro a Jesús. Look in his wonderful face. Y mira su rostro hermoso. And the things of the earth. Y las cosas de esta tierra. Will go strangely dim. Se estrellas ahora. In the light. En la luz. Of his glory. De su gloria. And his grace. Y de su gracia. Oh, Hallelujah! Gloria a Dios. Hallelujah! Let us seek for the presence of God. Busquemos la presencia del Señor. By putting away malice. Poniendo a un lado toda malicia. Envy. Envidia. Strife. Todas cosas malas. Jealousy. Celos. Backbiting. Divisiones. And hate. Odio. In order to see the face of Jesus Christ. Para que veamos el rostro de Jesús. Hallelujah. Isaiah's eyes became dim. Los ojos de Isaías fueron puestos. Worrying about. Hallelujah. En lo que él se preocupaba. The demise of King Uzziah. De la muerte del rey Usías. That he could not see God que él anymore. No podía ver más a Dios. Ay, can you see God? ¿Puedes ver a Dios? Can you see God? ¿Puedes ver a Dios? Hallelujah, hallelujah. Don't get caught up with so many things. No caigas en las cosas. That you lose que has perdido sight of the most important person y dejas de ver lo más importante que hay en tu vida. Jesus Christ. Jesucristo. Don't get caught up. Don't get caught no up. Caigas más. Don't get distracted. No te distraigas más. Oh, mama, shatulebe, kondola, boshaya. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Jesús, Jesús, your children Jesús. Are not more important than Jesus. Tus hijos no son más importantes que Jesús. Your children. Tus hijos. Are not more important than Jesus. No son más importantes que Jesús. Your job is not more important tu than trabajo Jesus. No es más importante your que profession Jesús. Is not more important tu profesión no es más importante your husband que Jesús. Or your wife is ni not tu esposo ni tu esposa es más importante que Jesús. Your church is not more important tu iglesia than Jesus. No es más importante que Jesús. Some of us algunos de nosotros have no intimate relationship with the Lord. Ya hemos perdido la relación íntima con el Señor. Y solo usamos el nombre de la iglesia Hallelujah. Para cubrirlo. Brothers and sisters. Hermanos y hermanas. It's a high time. Pero es tiempo. For us. Para nosotros to die to the flesh. Que muera la carne and live in the spirit. Y vivamos en el Espíritu. Aleluya. La Biblia dice we are the light of the world. Somos la luz del mundo. A city that is set on a hill. Una ciudad sentada sobre un monte. No puede esconderse. We need a personal relationship. Necesitamos una relación personal con el Señor. We need a personal relationship with the Lord. Necesitamos una relación personal con el Señor. Church will not take us to heaven. La iglesia no nos llevará al cielo. The name of church will not take us. El nombre de la iglesia no te llevará al cielo. Or a gathering will not take us to heaven. O solamente porque vienes a juntarte con nosotros te va a llevar al cielo. If we are not having a personal relationship. Si no tienes una relación personal con él. Ay, asato lo boca te alebe shanda. Hallelujah, glory to God.
Bless the name of the Lord. Isaiah says. Isaías dijo. My God. Mi Dios. Woe is me. Mi Dios. Woe is me. Ay de mí. For I am undone. Que soy muerto. I'm undone. Soy muerto. I'm a man with unclean lips. Soy hombre inmundo de labios. My lips is dirty. Mis labios están sucios. I am a shaya. I dwell among people. Y habito en medio de pueblo. With unclean lips. Que tiene labios inmundos. Ay. Glory. Oh, gloria. He is basically saying. Él sigue siendo el mismo. I need help. Necesitamos ayuda. Do we need help today? No necesitas ayuda esta noche. I need help. Yo necesito ayuda. Saying I'm dirty. Yo me siento sucia. I am nothing. No me siento, yo soy nada. I am sinful. Yo soy pecadora. I don't forgive. No perdono. I tell lies. Digo mentiras. I am not honest. No soy honesta. I thought I was good. Pensé que era buena. But I now realize. Pero ahora me doy cuenta. That my righteousness. Que mi justicia. Is like filthy rags. Es como trapos de inmundicia. Woe is me. Ay de mí que soy muerto. Isaiah wasn't afraid to say that. Isaías no le dio temor decirlo. Some of us are afraid to tell your name, your right name. Alguno de nosotros tiene temor de declarar las cosas. Isaiah did not stop it and he said, woe is me. Pero Isaías no quería que nada lo detuviera. Oh, hallelujah, the Bible says. La Biblia dice. Hallelujah. I'm sorry. Hallelujah. For the wages, Romans 6 verse 23, for the wages. Romano dice porque la paga. Of sin is death. Del pecado es muerte. But the gift of God. Mas la dávida de Dios. Is eternal life. Es vida eterna. Through Jesus Christ, O Lord. En Cristo Jesús, Señor nuestro. And Matthew 1. Mateo 1. Verse Matthew 28, I'm sorry. Perdón, Mateo 28. Come unto me. Venir a mí. All ye that labor. Todos los que están cansados. And are heavy laden. Y trabajados. And I will give you rest. Que yo os haré descansar. Take my yoke. Llevar mi yugo. And learn of me. Y aprender de mí. I do it again. Come unto me. Venir a mí. All ye that labor and are heavy laden. Todos los que están trabajados y and cansados. And I will give you rest. Que yo os haré descansar. Take my yoke upon you. Llevar mi yugo. And learn of me. Y aprender de mí. For I am meek. Que soy manso. And lowly in heart. Y humilde de corazón. And ye shall find rest. Y hallaréis descanso. For your soul. Para vuestras almas. Whoever is weary tonight. Donde quiera que estés esta noche. If you are weary. Si tú estás cansado. Oh my God, if you are down. Si ya te sientes desbastado. If you can say as Isaiah this evening. Si tal vez puedas decir como Isaías esta noche. Woe is me. Ay de mí. Then I'm asking you to come to the altar. Yo quiero pedirte que vengas al altar. Let us find a place with the Lord. Y busquemos un lugar con el so Señor. So that God can you know, you can repent and God can forgive you. Donde tú puedas buscar a Dios, si tienes que arrepentirte, so te arrepientas y Dios te perdone. And so that you can say. Y donde tú puedas decir. I love God. Yo amo a Dios. I'm in his presence. Estoy en su presencia. I can feel his presence again. Puedo sentir su presencia. Because once you have feel that presence. Porque una vez que sientes esa presencia. The presence of the Lord is a special feeling that you have. La presencia del Señor es un sentir muy especial. That is all the way down. Que entra hasta abajo. From the top of your head. Desde la cabeza. To the sole of your feet. Hasta tus pies. No wonder why Jeremiah said. Por eso dijo Jeremías. I feel like the fire. Yo siento como el fuego. Que quema mis huesos. Glory to God. Oh, gloria al Señor. Aleluya. Aleluya.
God is here today, this evening. El Señor está aquí esta noche. And I pray today. Y yo oro. That you will find a place. Que tú puedas encontrar un lugar. And seek the Lord. Y puedas buscar al Señor. Don't be afraid. No tengas temor. To give your right name. De darle tu nombre a él. God bless you. Dios te bendiga. God bless you. Dios te bendiga. Keep sweet in the Lord. Busca al Señor. And let him use you. Y deja que él te use. Back to Pastor Granados. Pastor Praise Granados. The Lord. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Dios puede bendir a